Чӑваш Енре кӑҫал 10 районта ветеринарсен пӗрер мобильлӗ ушкӑнне йӗркелӗҫ. Вӗсем авӑн уйӑхӗнче ӗҫлесе каймалла. Ӗне хавшасан васкавлӑ пулӑшу килсе шултра мӑйракаллӑ выльӑха ура ҫине тӑратӗ. Хальлӗхе ку тӗрӗслев евӗр. Енчен те вӑл ӑнӑҫлӑ пулсан, ӑна республикӑри кашни районта пурнӑҫа кӗртӗҫ. Кун пирки паян Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Шупашкар районӗнче пулнӑ май каларӗ. Кунта ӑратлӑ выльӑхсен куравӗ иртрӗ. Уважаемые гости, начинаем нашу выводку самого молодого представителя нашего стада быка по кличке Джан Паоло, голштинской породы. Джан Паоло, Хазар, Метеор, Кросс тата ытти те. Куравра 12 вӑкӑр ҫавӑтса тухрӗҫ. Вӗсенчен 10-шӗ голштин, иккӗшӗ айршир ӑратлӑ выльӑх шутне кӗрет. Кунта кӑтартнӑ вӑкӑрсенчен иккӗшӗ пирӗн хуҫалӑхра ӗҫлеҫҫӗ. Ку вӑл Бостонпа Хазар. Эпир вӗсене яланах пӑхсах тӑратпӑр. Ӗнесем пӗтӗлентересси пысӑк вӗсен. Эпир выльӑхсене мӑйракасӑр тума ятарласа мӑйракисене ҫунтаратпӑр пулсан, кунта Хазар уже ген комолости тетпӗр. Асӑннӑ ген ӗнесен мӑйракине аталантарма памасть, вӗсем ҫук. Ку шултра выльӑха пӗр-пӗрне суранлатасран сыхлать. Ӑратлӑ вӑкӑрсен тепӗр паха енӗ – сӑвӑма ӳстересси. Унччен ӗнесем шутсӑр нумаях паман пулсан, халь юлашки ҫулсенче ӗнесем сӗтне хушсах пыраҫҫӗ. Жир тата белок та пысӑкланса пырать. Эпир вӗсен вӑрлӑхӗпе шутсӑр кӑмӑллӑ ӗнесем лайӑх чупса юлаҫҫӗ. Унччен эпир ӗне пуҫне 5000 литр сунӑ пулсан, халь 9000 ҫывхаратпӑр ӗне пуҫне. Ӑратлӑ мӑкӑрпа чуптарнӑ ӗнесем сӗтне аван параҫҫӗ. Вӗсен жирӗ те пысӑк, 4% ҫитерет. Белокӗ вара 320, 325 ҫавӑн пек. Вара тути те вӗсен питӗ аван, тутлӑ. Предприятире пӗтӗмпе 24 вӑкӑр. Вӗсем мӗн чухлӗ хаяртарах, вӑрлӑх пахалӑхӗ ҫавӑн чухлӗ пысӑкрах. Вӑкӑрсен пурнӑҫӗ те вӑрлӑх шайӗнчен нумай килет, тет Зоя Ерумина выльӑх пӑхакан. Вӑл 20 ҫул ҫак ӗҫре вӑй хурать. Недавно вӑкӑр тӗкрӗ мана. Ой, больничный ҫинче лартӑм. Халӗ вон урисем иртсе каймаҫ, алли те иртсе каймарӗ-ха. Ӗҫлеп ҫамӗкех. Мӗншӗн тӗкрӗ вара вӑл? Тарттарса ятӑр пуль? Этот пуставной-ха та вӑл пуставнойне кӗрсе тытма тӑтӑм та. Просто пачӗ. Лартнӑ урисене кӑларса ӗлкӗртӗм эп. Аллисем юлчӗҫ те все. Алӑран нушалантарчӗ. Ҫапах та вӗсен йышӗнче йӑвашшисем те пур. Вӗсем вӑрҫнине юратмаҫҫӗ, ҫилленеҫҫӗ. Ачашлӑхпа анчах вӗсене тытма пулать, палӑртать Зоя Викторовна. Предприятире 600 000 ытла доза вӑрлӑх пур. Пӗр виҫе 0,25 миллилитрпа танлашать. Кашни вӑкӑр хӑйӗн пурнӑҫӗнче 30-40 пин доза вӑрлӑх парать. Республикӑра ӑратлӑ ӗне выльӑхпа ӗҫлекен 18 предприяти. Вӗсенчен 17-шӗ сӗт туса илессипе, пӗри аш-какайпа ӗҫлет. Ӑратлӑ выльӑха хуҫалӑхсенче усранӑшӑн, за содержание те пӗр-пӗр усранӑшӑн патшалӑх кашни ҫул укҫа уйӑрса парать. Унта хӑйӗн те ставкисем пур. Ӗне усранӑшӑн, ӑратлӑ ӗне хуҫалӑхсенче усранӑшӑн 8000 ытларах тенкӗ параҫ пӗр пуҫ ҫине. Ӑратлӑ вӑкӑрсем усранӑшӑн эпир паян куртӑмӑр ӗнтӗ ҫак хуҫалӑхра 200 пин тенкӗне яхӑн параҫ ҫулталӑкне ҫак выльӑхсене усрама. Унсӑр пуҫне ытти тата патшалӑх пулӑшӑвӗсем нумай сӗт суса илнисӗшӗн паянхи кун мӗн чухлӗ сӗт нумайрах суса илен, ҫавӑн чухлӗ пӗр литр пуҫне ӗнтӗ патшалӑх пулӑшӑвӗ нумайрах. Дифференцированный подход тетпӗр. Ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекен предприятисен тухӑҫӗ те 20-30% ытларах. Паллах, вӗсен хакӗ те пысӑкрах. Ҫапах та ӑратлӑ выльӑхпа тӑкаксене кӗске вӑхӑтра саплаштарма пулать, палӑртать Сергей Артамонов. Республикӑри хуҫалӑхсенче суса илнӗ сӗтӗн ҫурри ытла тӳпи ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекен предприятисен. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев, Павел Лисицын.